The DC patapita masiku awiri amalawi wosamva mawu kuchokera kwa the DC. Ndabweranso mamawu nokuti ndiulule zimene ndizobisika, zimene Mulungu mwini wandituma kuti ndiauze amalawi mopanda mantha, mosaopa wina aliyense, chifukwa ine ndimakhulupirira kunena chilungamo, kuyima pa chilungamo. Zili ndiwe munthu uchisiye kapena uchitenge chilungamocho, koma ine ndimangochilankhula mopanda mantha, mopanda kuopa wina aliyense, mosaopa kumangidwa. Popeza munthu ukamamangidwa kapena ukamamenyedwa ndi zinthu kapena kumenyedwa miyala kapena mtengo wako munthu aliyense ali ngati mtengo, ukamaponyedwa miyala ndiye kuti mtengo umene umuli zipaso. Choncho ine ngati ndingapangidwe nkhanza kapena kuphedwa so kumene, muziwe kuti chifukwa choyima pa chilungamo. Ziko lapansi ndi ziko loopsa kwambiri, ziko la nsanje limene limadana ndi chilungamo. Leronso tilankhula chilungamo mitu ikulu makamaka pamene tikupita ku chisankho chimene chichapa 16 September. Ndafuna ndikuululireni amalawi zimene ndizobisikazo. Mitu ikulu ndi chenjezo limene likupita ku zipani zonse zosusa, komanso chipani cha DPP posatira msonkhano wa dzulo kunjamba kumene kunali makamu a anthu. Komanso tikachoka pamenepo tiulula zimene zikuchitika ku Magra pofuna kuti athane ndi a opposition. Komanso tizalilira anthu aku area 18 amene anadyapo bibi zaka zapitazo, ndipo boma la Chakwera lidalonjeza kuti lizawapasa anthu amene wachipukuta misonzi, koma pakana lero palibe china chilichonse. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikuuzeni amalawi tsopano kuti zaziwika kunena kuti ziko la Malawi lilibe no mafuta. Pena paliponse anthu akuzunzika, pakana yafikapo saizi yonena kuti kukasungu pakana tataya munthu amene wafera pa filling station chifukwa chofunafuna mafuta. Ziko ili lafika posausa kwambiri, anthu ayamba kukang'anirana mafuta. Chikhalire nicho zaka zonsezi nkhani zimene ziti nkangomva. Komanso ndafuna ndikuuzeni amalawi kuti musanyengedwe kunena kuti ku meki wa usogoleri weni. Meki imene ilipo iyi ndi meki ya chinyengo kwambiri, ndipo musayembekezere kuti iyendesa zisankho izi zikubwerazi mwabata ndi mtendere kapena soma chilungamo. Ndiofunika kusamalira kwambiri. Zaziwika sopano kunena kuti ma interviews amene achitika posachedwa apa ofuna ma presiding officer kwa amene inu mmasatira zimene ine ndimanena ndidanena kunena kuti zonsezi akupanga dala kuti atenge anthu awo ndi amene akufuna kuti azakhale ma presiding officers, chifukwa kuchokera zaka zonsezi zimene ziko lino lakhala likupanga zisankho palibe pomunamvapo kunena kuti ma presiding officers akupita ku ma interview. Ichi ndi chisankho choyamba chimene taonapo ma presiding officers akupita ku ma interview. Ndipo zaziwika mopanda chinyengo mopanda sokubisa kunena kuti onse amene amapita ku ma interviews koma amene anali a MCP, anali atalandiratu likasa, anali atalandiratu mayeso, anali atatumiza m'magrupu mwawo kuti aliyense amene ali wa MCP akupita ku ma interviews akakhonze mayeso amene wawa amene anali multiple choice. Ndipo inu amalawi ndinu mboni, mwazionera nokha kuti ma social media ngakhale kuti ameku akukana, koma munali mayeso amene anthu amakalemba pa siku limeneli limene anthu anapasidwa mayeso amene ali anagawidwa m'magulu onse a MCP. Funso nkumafunsa kunena kuti kodi ndi mmene zikuyenderamo ndiye kuti zisankho zimenezi zizayenda bwino? Ngati meki imene ili ngati lifali akupanga za chinyengo panopa, ayamba kumagawa mayeso ama presiding officers, mafunso onse amene amakafunsa kumeneko, magulu onse a MCP anali atapasidwa mayeso amenewa. Kodi chisankho chimene chichizayenda bwino?
ndofunika kusamala kwambiri chifukwa anthu amene wawa salirede kuti ayendese chisankho cha bata ndi mtendere komanso mopanda chinyengo. Nkhani zikulu lero tikuyamba ndi nkhani ya ku area 18 kumene anthu kumeneko anadya bibi, ndipo nkhani imene itapita ku khoti linalamula kunena kuti aliyense okhala ku area 18 amene anali affected ndi nkhani yonyasa ngati imeneyi alandire closer to 5 million ngati chipukuta misonzi. Komanso 5 million inabwera after boma litapempha, mabungwe atapempha kuti iyayi ndalama imeneyi ikufunidwa yachuluka kwambiri, anayisisa. Anthu anayenera kulandira ndalama phwiphi, ndalama za nkhani. Koma kuzafika pakana lero ndingakusimikizireni kunena kuti chakwera uja amapanga matama uja kuti azathana ndi nkhani ya ku area 18 imene anthu anamwa bibi. Pakana lero palibe amene walandira ndalama, ndipo ngati kwaperekedwa ndalama zangoperekedwa mwina 500,000 kwa munthu ina aliyense, ena mwinaso analandira 1 million yokha out of the 5 million. Ndiye nkumafusa kuti kodi uja ankalonjeza uja ankapanga matama uja, anthu ena pakana analuza miyoyo yawo, ena akudwala chifukwa zimene anamwazo si zinthu zimene anayenera kumwa munthu. Kodi pamene mukupita ku kampeniku, pamene boma likusintha, kodi anthu amene wa aku area 18 azalandira ndalama yawo? Enanso amene akayendesa za komiti imeneyi, komiti yoyendesa kuti anthu alandire ndalama zawo, lero anagudwagudwa ndi chipani cha MCP, ali mbomamo akupanga za MCP. Kodi ndiye kuti chilungamo cha anthu chokumwa bibi ku area 18 chizaziwika? Ndi ziko lomvesa chisoni fache ngati makhoti analamula kuti anthu alandire ndalama. Anthu anayenera kulandira ndalama zawo popandaso zonyengererana wina aliyense, anthu anangoyenera kulandira ndalama zawo. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kukamba lero ni nkhani imene amakra apangana. Makla yapangana kunena kuti pamene misonkhano ya zipani zosusa ikuchitika, iyo azisokoneza intaneti, azisokoneza machini kuti anthu asamathe kumamva mfundo zeni. Ndipo umboni weni umene mungakhulupirira Malawi kunena kuti nesili mangulankhula zopenga, hayi muone mmene achitira behave mawiresi zulo komanso ma television amene mmamvera misonkhano ya opposition, kaya ya UTM komanso kaya ya PP komanso DPP kunjamba. Kunali network interruption yochuluka kwambiri, zimene jasikuti zinangobwera ayi. Komano mukayangana nsonkhano umene unali kunchisi, umene umachitidwa beamed pa Times, nsonkhano umene unali wabwinobwino, there was no network interruption. Iyi ndi plani imene apanga akumakra ndi cholinga kuti asamamve mfundo, anthu asamamve mfundo za anthu osusa, mfundo zokongola zotugulira Malawi. Even olopa wireless pamene madzulo anthu kuti amvere Zodiac, amakra atangoyamba nkhani imene ya Professor Arthur Peter Mutharika, amakra anazimisa machini yawo. Itadusa news item imeneyi ndi pamene amayamba kuwerenga nkhani zina. Even kunjamba kujako anthu sana amve mfundo zeni manifesto yokongola we imene ili ndi welfare ya Malawi, welfare ya munthu. Manifesto imene yachitidwa launch ku DPP tinene chilungamo ndi manifesto yokongola kwambiri, ikungofunika implementation. Chifukwa nthawi zinaso kuno ku Malawi timayamba zinthu zabwino kwambiri pa pepala, timapanga ma program abwino, koma vuto limakhala implementation. Mukayiona manifesto imene iyi ya DPP inali ndi akadaulo, aliyense amadziwa chimene amapanga. Ukaona kumene kujako amagalasi, ukaona ena amene amalankhulira amachita kumadziwa kuti anthu amene wawawa akudziwa chimene akupanga, asaidi kumaona mmene akuchitira articulate ma issues okhuzana na nkhani za maphunziro muno Malawi. Aya tikutaireni ikantengo anyamata munafasa, sikuti munangopita ku show ayi. A DPP simunapite ku show, munapita kukachita outline ma agendas, manifesto imene ingakomere a Malawi. Tikuthokozeni kwambiri.
kwambiri, koma tipemphe kunena kuti zimene zizi zikhale kuti zili implemented, osangozinena pa paper ayi, koma mfundo ngati zimenezi zinayenera kuti amalawi aziziwe zosatira zake. Sokairo amakra amazimisa machini yawo daladala ndi cholinga kuti anthu asamve mfundo zimenezi, zimene zili mu manifesto ya DPP imene so itachoka ku Mount Sochi idapita mfundo zimenezi zidapita ku Njamba kuti anthu akazimvere, ndipo kunakhoma kwambiri ku Njambako, ndipo aliyense umboni ali nawo kunena kuti muziko muno anthudi atopa, ndipo pakungofunika kunena kuti amalawi tikhale amozi, tiime pamozi, tipange zinthu zimozi. Nkhani yomaliza kwambiri ndi chenjezo lopita kwa ino zipani zosusa muno Malawi kuphatikizapo cha DPP. A DPP mulungu akundionesa kunena kuti ngati simusamala kuchitika ngozi yoopsa, chifukwa anzano amene mukupanga nawo mpikisano huu ali paliwiro lofuna kuthana ndi msogoleri wanu. Mukuyenera musamale kwambiri nkhani ya security ndiofunika muyike as priority number 1, osaphwekesa ayi, chifukwa ngati kuli candidate amene akuopedwa muno Malawi ndi amachora Professor Arthur Peter Mutharika. Inde makandidate ena sakuchita pose threat kwawo anzathu awa IMCP, koma munthu amene sakugona naye tulo ndi Peter Mutharika. Ndofunika kuti inuyo opposition makamaka DPP mukhale ndi machiawi ochita protect msogoleri wanu. Security yani ikhale very very vibrant, osapanga za manyaka, chifukwa ndimaona mu maloto assassins ochokera ziko lina amene akufuna kusokoneza bata ndi mtendere makamaka munyengo imene iyi ya chisankho. Komanso mulungu akuchenjeza nonse opposition, akunduza maloto kunena kuti nkhondo mwayiwina kale koma mukungofunika kugwirizana. Kodi mmene zinalili ngati kunjamba kujako mmene walankhulira Enoch kujayo akanayima sopompa ja Kabambe, akanayima sopompa ja Mai Joyce Banda, akanayima sopompa ja Anankhumwa, akanayima pompa jaso wa David Mbewe, akanayima pompa ja Amwene Fumbo, zikanakhala bwanji? Ndiye mulungu akundionesa maloto mukunena kuti nkhondo akuti mwayiwina kale koma pakungofunika kuti ino opposition mukhale pansi pamozi, mugwirizane, musadererane, musakulirane mtima, chifukwa ziko la Malawi laonongeka. Ndipo ngati tingapitirire ndi izi muziwe kunena kuti Malawi muno azavutika kwambiri, koma blame izabwera kwa ino opposition. Mukuyenera kuti mukhale pansi pamozi, osakulirana mtima. Mmene ili nkhondo ya ulendo uno ili ngati chimozimozi ya 1994 ya referendum yofuna kusintha zinthu, osalirira kuwina, osalirira kukhala pa mpando. Iyi ni nthawi yokuti muwalirire Amalawi, muwawombole Amalawi muziko limene mulibemo ngakhale mafuta, muziko limene president waje wapenga wayambano sipano kumafuna anthu kuti atampase nzeru zokuti za mafuta athana nazo bwanji. Chikhaliye nicho iye yemweyo ankapita matama kumakapanga matama pa TV kumanena kuti mafuta wo ali panjira, akubwera mafuta, ndipo ikamakwana Thursday Friday wiki imene itu yathayi mafuta akhala ngambwingamwi. Koma muziwe kuti zimene ndizonama, ma district ambiri akuvutika kwambiri, anthu akulephera kupanga ngakhale kampeniyo chifukwa chonena kuti mafuta ku Malawi kuno kulibe. Choncho inu opposition mukuyenera mugwirizane, mukhale pansi pamozi. Mulungutu ndi zimene akunena kuti nkhope zanu zawina kale, zipani zanu zawina kale, ndipo victory is yours. Koma pakufunika kuti mugwirizane, musakulirane mitima. Boni Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.